Ke a bela ke o dumedisa ngwaneso ka lebitso le matla la morena wa rona Jesu Kriste. Ke mobishopo Daniel Rantle a betseng a ba le wena tsatsing la kajeno. Ke lakatsa hore ke re be le nako le wena thapelong ka letsatsi la kajeno. Mme ke kopa hore o tlonke Bibele ya hao, o tlonke tsohle tsa hao, re kene thapelong ka motsotso ona a re rapeleng. Modimo ntata rona, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, wena re bolokileng, ya nang le rona ntseng a tsamaya le rona, ya bileng le rona. Re isa hlompho ya rona wena morena modimo wa rona. Re o lewa ka lerato la hao le go bontsheng lona ka Jesu Kriste, yena e leng morena le mopholosi wa rona. Jwale kena le ho kena ha rona nakong ena ya thapelo le boimamelo bo re imamelang tlasa kganya ya lentswe la hao. E ba le momamedi hohle ma leng hona teng, le mmuhi ma leng hona teng, ka Jesu Kriste morena le mopholosi wa rona. Amen. Ke kopa hore palo ya lentswe re fumane bukeng ya Exoda kgaolo ya 19, temana ya pele ho isa temana ya borobedi. Exoda kgaolo ya 19, temana ya pele ho isa temana ya borobedi. Re tla bala le epistola ya moapostola Paulus ho Baroma kgaolo ya 5, temana ya pele ho isa temana ya borobedi. Ha re ke re nke Exoda 19 verse 1 to 8. Ka kgwedi ya boraro, hobane bana ba Israele ba etswa lefatsheng la Egepeta, ka lona tsatsi leo ba kena lefelleng la Sinai. Itse ha ba tloa Refedime ba fihla lefelleng la Sinai, ba hloma ditente lefelleng. Israel a hloma ditente malebana le thaba, Moshe a nyeloela ho Modimo. Mme Jehova a mmitsa a le qhoeng ya thaba, a re, bua le ntlo ya Jakobo, o bolelle bana ba Israele o re, le bone seo ke se entseng ho ba Egepeta, le ka moo ke le pepileng ka teng ka mapheo a ntshu ka le tlisa ho nna. Mme jwale ka re, ha le ka la fela la utlwa lentswe la ka, la boloka selekane sa ka, ke tla ba letlotlo la ka, le tla ba letlotlo la ka la sebele hara ditjhaba tse ding kaofela. Etswe lefatshe lohle e le la ka. Le tla ba ho nna mmuso wa baprista le sechaba se kgethehileng. Ke ona mantswe ao o tlang ho a bolela ho bana ba Israele. Yaba Moshe o ya bitsa baholo ba sechaba, ba phetela mantswe ana kaofela ao Jehova mo laetseng ona. Sechaba kaofela sa raba ha mmoho sa re, tsohle tseo Jehova a di buileng re tla di etsa. Palo ya testamente ya kgale e fella kana morena ya hlonolofatse ka Kriste morena rona. Amen. Ha re nkeng palo ya lengolo ho ba Roma kgaolo ya 5, temana e tla ba temana ya pele ho isa temana ya borobedi. Jwale ha re beilwe ba lokileng ka tumelo, re na le kgotso ho Modimo ka Jesu Kriste morena wa rona. E leng yena eo hape re boneng ka yena ka tumelo katamela mohaung ona o re emeng ho ona. Mme re ithorisetsa tshepong ya kganya ya Modimo, ha se ho fela empa re ithorisetsa le matshwenyehong, re tswe re tseba hoba tshwenyeho e hlahisa mamello, mamello e hlahisa temoho, temoho e hlahisa tshepo, mme tshepo ha e hlahisetse motho dihlong, hobane lerato la Modimo le tshetswe dipelong tsa rona ke moya o halalelang o re o neilweng. E fela ha re ne re sena matla, Kriste a shwa ka nako e tshwanelang sebakeng sa rona, bakeng sa ba re letho ka Modimo. Anthe ke ka thata e mong a ka shwelang ya lokileng, hobane mohlomong e mong a ka tshoha a tiisa pelo ho shwela motho ya molemo. Empa moo Modimo o tutisitseng lerato la ona ho rona teng, ke ka hore re sa le baetsa dibe, Kriste o ile a shwa sebakeng sa rona. Palo ya lentswe fela hakana morena a e hlonolofatse ka Jesu Kriste morena wa rona. Amen.
Ke a o dumedisa wena mmohi e motle. Ke ka mora nako e telele ruri ka nnete re qeteleng hore re bonane ditabeng tsona tsena mo re hlahileng teng kajeno. Ke rakata hore re tle re nke ditaba tseo re di badileng tlasa sehloho se reng ya Utloang Lentsoe La Molimo a bile a ipoloka selekaneng le yena wa Phahamisoa. Sepheo sa molaetsa ona wena mmuhi e motle ke hore o tlo tsebe hore motho ofe kapa ofe ya etsang ho ya ka lentswe la Modimo a bile a ipoloka dikamanong le yena a keke a itshola bophelong. Mane mo re badileng teng re tla itshetleha ka temana ena e reng mme jwale e kare ha le fela le ka utlwa lentswe la ka la boloka selekane sa ka le tla ba letlotlo la ka la sebele hara ditjhaba tse ding kaofela e tswe lefatshe lohle le la ka. E le mantswe e re a fumanang ho Exoda kgaolo ena temana e leng temana ya 5 mona mo re badileng teng temane Exoda 19. Momamedi le wena mmuhi e motle, buka ya Exoda e bua ka setjhaba se sotlilweng haholoholo ka dilemolemo, jwale seo Modimo a se fallisang ho se isa lefatsheng leo yena a ba kgethetseng lona. Setjhaba sena e ne le ntlo ya Jakobo, mme Jakobo ke yena Israele. Setjhaba seo se ile sa sotlwa ha puso ya Egepeta e le tlasa Faro ya sa kang a tseba Josefa. Meokgo ya setjhaba seo ha se ntse se sotlwa e ne sa wele fatshe. Ho ile wa fihla letsatsi leo Modimo a theohelang setjhabeng ho ya se mnamolela. Moshe ebile mohlanka wa Modimo ho phethisa thato ya Modimo namolelong ya setjhaba. Bana ba Jakobo ba ile ba makatswa haholo ke tsela ya Modimo ya ho kena dipakeng ho ba namolela matsohong a batubi ba bona, batubi ba matla ruri. Jwale mona mo re badlang teng re lemoha hore ba tleile ho tloha Egepeta ba tshela lewatle le lefubedu. Jwale moo ba seng ba le teng ba lefelleng la Sinai, lentswe la Modimo leo a ba bolellang lona le ba fihlela e le setjhaba ka molomo wa Moshe, le ile la ba fihlela ba le sebakeng sena seo ba leng ho sona. Modimo o rata hore setjhaba sa hae se hetle morao, mme se hopole diketso tsa Modimo ho sona. Ho a etsahala hore batho ba bang ba se hlole ba hopola hore na ba tswa kae, ba tswa mathateng a feng, ba tswa boimeng bofeng. O re ha ba tlosa tsamaya le bona, yena ka sebele sa hae o ba pepile ka mapheo a kang a nonyana ya bitswang ntshu. Tseleng yohle ya bophelo ba bona ba ne ba se bang. Ka nako eo o ne a hlile ha ba nketse ho yena ile setjhaba seo se tle se bolokehe ho yena. Mmuhi e motle, ho monate bile ho hotle hakakang ho bolokeha ho Modimo. E fela le nnete ntlo ya Jakobo Israele ka sebele e bolokehile ho Modimo. Ha Modimo a lokolla setjhaba sa hae, mopheakgang le yena ke mang? Ba iponetse hore ha le teng mopheakgang le Modimo o qetella feletse kae ka ho bona Faro ha timella lewatleng le lefubedu. Ba bone ha dihwahwana di tlala Egepeta hohle ho se moo motho a hatang teng. Ba iponetse ha matsibulo a ohle a eshwa, ho bile ho shwa letsibolo la Faro ka sebele sa lona. Tseo ke tsa Modimo ha emela setjhaba sa hae, empa ho le teng ya reng yena, empa ha ho le teng ya reng yena o tla nama maoto a hae. Setjhaba sa Modimo se sitwa hore se fete eo o pheakgang le Modimo, mme ha re tsebe matla fella teng. Tseo Modimo o re ba di hopola hobane Modimo e ne le yena ya ba lopollang matshwenyeho ntlong ya bokgopo Egepeta. Jwale ba lokela ho tseba hore ha ba sika le lefella ho ya lefatsheng la pallo eo Modimo a netseng baholo ba bona, ho na le dintho tseo ba lokelang ho di ela hloko ka ho fetisisa. Mme dintho tseo ya pele ke ho utlwa lentswe la Modimo.
hape ya bobedi ke ho boloka selekane sa hae. Ho utlwa ha se hore ditsebe tsa ka di utlwile hobane di mametse. Hantlentle ho utlwa ke ho etsa ka lentswe leo motho a le utlwileng. Bana beso, bona mmui ya motle. Kereke ya Modimo e tletse batho ba utlwang lentswe empa ba ho etsa ka lona e le moepa o moholo. Lefatshe le roha ka kereke ka jeno hobane e tletse mofuta o jwalo wa batho. Ha ba utlwile lentswe la Modimo banne ba tswele pele ho boloka selekane sa Modimo le bona. Ke seo taelo e se bolelang. Seo molaetsa o mosha o fanang ka ona ho ntlo ya Israel Jakobo, sechaba sa Israel, ke hore kutlo ya bona e tsamaile ketso e dutseng thatong le polelong ya lentswe la Modimo. Bophelo ngwaneso bo matswedintsweke. Tsela ya bophelo ha ya o tlolwa jwalo fela, ruri e na le matswedintsweke. Moapostola Paulus ka tsatsi le leng o kile a re, se setle seo ke ratang ho se etsa ke se etse, empa se sebe seo ke sa rateng ho se etsa ke etsa sona. Mme a tswela pele a re, ke motho ya sotho hakakang. Ho jwalo bophelo bo matswedintsweke ngwaneso. Ha bophelo bo etsa jwalo, re lokela ho tseba hore Modimo ka Jesu Kriste o re beile ba lokileng. Ka mantswe a mang o re tshwaretse, re fihletse tshwarelo re bile re sa ikopa hobane o a re ratile. A re ratile jwalo, o re ratile hore a be a qetella re beile kgotsong ya Jesu. Hona ho supa hore jwalo ka Israele le letong la lefella la Sinai, ha se hobane ba ne ba lokile ruri. O ba nkile a ba nkela ho yena hobane a ba rata. Re iphumana re dutse mohang o makatsang wa Modimo rona re le setjhaba, le ha bophelo bo le matswedintsweke bo isa batho kwana le kwana. Ke moo he re lokelang ho hloma le rona, jwalo ka setjhaba sa Israel se ileng sa hloma ditente tsa sona ha fihla Sinai. Le rona ke moo re lokelang ho hloma ditente tsa rona ho yena, re di hlome ho Jesu, re di hlome ho Modimo, le ha o le jwang kapa jwang. Re lokela ho bonahala re sa nyahame, re sa phuthasele e sita le boemong ba nako ena eo re leng ka yona COVID-19. Ho bonahala ha re ipolokile ka tseo re lokelang ho ipoloka ka tsona ho setseng ke Modimo fela. Matshwenyeho a se re tlose ho Modimo, re a tadime hore ke ao, empa re a bone a re tswalla mamello, re a bone a re tswalla mamello ntho eo mohlomong e ne e haella ho nna. Mamello ebile e be e tswala temoho, e tswala discernment, e tswala hore motho a lemohe. Temoho eo ke mpho ya moya o halalelang, ke ona o isang ho tse ka hare tseo o ne ke wa di bona, tseo Morena Modimo a di tshwereng. Ka yona, ka moya o halalelang, o fuwa mpho ena ya temoho. Temoho ka yona e nyolla tshepo, mme ke moo tumelo e leng hona teng, ke hona moo tumelo e dutseng hona teng. Ruri tla bona hore leeto lena la Modimo leo o le tsamayang le o haile ho le hokae. Le o entse mosadi wa sebele, le o etsa monna wa sebele, le o etsa mohlankana wa sebele, le o etsa morwetsana wa sebele le nnete, le o etsa moetapele wa sebele, le o etsa setho sa kereke ya Kriste sa sebele, mme jwale o lokelwa ke phahamiso ya lehodimo. O lokelwa ke phahamiso ya lehodimo. Phahamiso ya lehodimo, ba tsamaileng ka makgabaneana. Jehova Modimo o bolela a re, jwale le tla ba letlotlo la ka la sebele ka hara ditjhaba tsa lefatshe. Hona wena momamedi le wena mmuhi e motle, ha o tsotele hore na ho kae ebile wena o nahana hore lebitso la hao kapa la haeno ebile ha le tsebahale, tseo ha di re letho. Modimo ke Modimo, mme dipolelo tsa hae di tiile ha di fetohe. Modimo ha le etse letlotlo la hae fela, empa o eketsa ka hore ho yena le be mmuso wa baprista. In him you become the kingdom of priests. Hona he ho le fathumo, ho fathumo e feletseng ya Modimo hore o rate lefatshe la Modimo, o rate tlholeho ka boyona, o rate masimo, o rate jwang, o rate diphoofolo, o rate dikokonyana tsa lefatshe, o rate dihabi tse teng tlholehong,
mme tsona kaofela o di sheba le dintho tse tswang leratong la Modimo. Taba ya bobedi, o rate batho ba Modimo ka mafapha ao ba hlahellang ka pele ho leihlo la hao ka ona, ba mahlomoleng, ba ditsietsing, ba kulang, ba imetsweng. O lokela ho emela taba ya bona ho Modimo ka dikopo le dithapelo, esita le ka thuso eo o ka e fihlelang. Ke phahamiso ya Modimo ena. O qetela ka hore makgabane ao ha le a bontshe ka pele ho yena fela, le tla ba sechaba se halalelang. Ke hore sechaba se kgethileng. Ha le tsamaya moo, batho ba tla bona bokgethehi ba Modimo kapa bohalaledi ba bona bo le sa iketsetsang bona, empa bo theohang ho Modimo e le mpho, hore bo fela bo ituletse ho lona. Ke rata hore ke qetelle ka jekule molaetswana ka hore ke re ho wena, ema o sa sesengwe ke letho ho utlweng lentswe la Modimo le ho etsa ka lona. Se iphapanyetse lona hle moratuwa wa Modimo, dula selekaneng le yena ka letsatsi le leng le leng. Wa e bona tshebeletso e mona eo re atisang ho e etsa qalong ya selemo ya tlabolo kapa tsosoloso ya selekane sa rona le Modimo. Ha se ntho fela eo baruti ba ratang hore e etsuwe moo tshebeletsong. Ke wena ka sebele sa hao ho hopotsa kapa ho tlabola selekane sa hao le Modimo wa hao. Mamelo le kutlwa lentswe ke ntho ya mantlha ho nto latela boipoloko dikamanong le yena tlasa lentswe la hae. Morena Modimo a ke abe le wena, mme jwale a re rapela. A re rapele. Modimo ntate wa rona ya mahodimong, re a itebohela ruri ka lentswe la hao, e leng manna le hodimo a re fihlelang re le leetong lena la bophelo. Re ithuta tse ngata ho lona tsa ho phela ha rona. Ke matla a rona ha re ntse re phela hodima lefatshe la hao. Re kopa hore lentswe la ho le tie dipelong tsa rona, re tle re matlafale, re tsebe ho phela, re fela re le mmuso wa boprista ho wena. Re fetole lefatshe la hao moo hlokang hore re kenye letsoho teng. Tsena re di beha ho wena ka lebaka la Jesu Kriste, yana e leng morena le mopholosi wa rona, ya bokong jwale mehla sena bofelo. Amen. Mme jwale mohau wa morena Modimo, lerato la Modimo ntate, kopano le matshiso a mehalang di be le rona jwale ka hosane kae. Amen.